Ana Yañı yıl da kirip keldi, say dostlar, ve endi bizler 2021 senesinde yaşaycaqmız. Kirip keldik, sayğılı seyircilerimiz, beraberlikte yılbaş epimiz içün hayırlı ve oğurlı olsun. Biz, elbette, çoq söz yürsettik keçken yıl aqqında. Men bilem, Sevilâ seyaatlarnı pek seve. Ve bilem ki, keçken sene de bazı bir yerlerge barıp kelmege imkân oldı. E, Sevilâ, qayerlerde sen bulundıñ bu keçken sene devamında? A, keçken sene devamında? Yoq, keçken sene devamında çoq seyaatqa çıqmağa imkânlar olmadı, çünki pandemiya. Ya umumen alsaq, aysa? Şimdi men ne, maqtanmaq kerekim? Yoq, sen ayt, qayerde bulundıñ? Endi seyaatlarnı sevgen insan aytması mümkün, ne içün yoq? Yahşı, aytayım. Eñ böyle bir yaqında olğan bu Arap Emiratları, Dubay, soñ Şri-Lanka, Dominikana ve daa ilâhre. Ve başqa. E. Bularnı aytmay. Ya siz, Ridvan ağa, qayda oldıñız? Men de mına keçken sene ğayet semereli oldı ve men Sarabuz, Fidan, Şen, Yeşil ada ve Ve daa qayda olmağa ister ediñiz? Olmağa ister edim, istekler pek büyük, amma biz mına bu yerlerde olıp tursaq, men tüşünsem, o da güzel olur bu yañı 2021 senesinde. İşte arzu etemiz, Ridvan ağa. Ateşçikler de, bu arzular ömürge keçsin dep. Aynı. Seyaatlar aqqında ayttıq. Mına, meselâ, bizim yırcımız Aliye Hacabadinova ATR telekanalında yañı seyaatlar ile bağlı bir proyektni başladı. E, ve şimdi, sayı dostlar, siz köredirsiñiz, Aliye biznen canlı bağda. Aliye, ve biz sözni Aliyege bermege isteymiz ve soraymız, Aliye, ne aqta bu yayın ve nasıl planlar bar aynı bu programma boyunca? Aliye, buyur. Ebet, bu yıl biz ATR taqımınen yañı bir proyekt başladıq. Bu Bon Weekend degen proyektimiz, seyaatlarnen bağlı. Ukrainanıñ güzel şeerlerini sizge kösterdik. Amma yañı yılda bizden sizni yañı proyektlerimiz ve sürprizlerimiz bekley. Çoq sağ ol, Aliye, aytqanıñ olsun. Lâkin yalıñız tilekler bu artist içün azdır. E, elbette, biz artistten dülber, güzel bir yırnı bekleymiz ve bilemiz, bizden bir şey saqlap olamazsıñız, Aliye güzel, dülber bir yırnı azırladı. Küzde yapraq tökülür. Küzde yapraq tökülür, Budaqları bükülür, Aman, aman, küzde yapraq tökülür, Budaqları bükülür, Aman, aman, sevdalarnıñ sırları. Sabırsızlıqtan aman körülür, Sevdalarnıñ sırları. Sabırsızlıqtan aman körülür. Quşlar yuva yaparlar, Camiler saçağında, Aman, aman, quşlar yuva yaparlar, Camiler saçağında, Aman, aman, alacanımı alsın. Güzeller quçağı. Yağmur yağar, sel tüşer, Derya dolu su kelir, Aman, aman, Yağmur yağar, sel tüşer, Derya dolu su kelir, Aman, aman, On sekizge kelgen soñ, Aqşamlarnı beklep can berir. On sekizge kelgen soñ, Aqşamlarnı beklep Can berir. Hayırlı aqşamlar, sayğılı dostlar! Epiñizni can-yürekten tekrar-tekrar selâmlaymız ve er biriñizge sıcaq-sıcaq ve güzel tileklerimizni yollaymız. Evelden aytıp keçkenimiz kibi, bizim studiyamızda milliy teatrimizniñ sevimli artistleri. Olarsız olmaz, elbette. Ebet. Sitablağa Memetov, Luiza hanım Üseinova, hoş keldiñiz. Nasılsıñız? Hoş keldik. İşte 2021 senesini nasıl qarşıladıñız? Nasıl qarşıladıq, Luiza? Ayt. Men birincide, ebet, keçken yılı, 20 senesi pek, doğrusını aytsam, epimiz içün, men bellesem, siz menen razı olursıñız, pek Meşaqatlı oldı ve kergin oldı bu yıl. Bu, birincide, ebet, bu hastalıqnen bağlı. Ve, elbette, işlerimiz, bizim milliy teatrimizniñ işlerine tesir etti, elbette. Biz çoq böyle yürip olamadıq. Ondan da ğayrı, bizge keder etmege tırıştılar, işte. Onıñ içün, elbette, mına bu, şükür Allağa, keçken yılın ozğardıq da, Kelgen yılı birincide büyük ümütlernen beraber, büyük işançnen beraber ve büyük güzel bir deñişmeler olur dep böyle işançnen ve ümütnen qarşıladıq. Ve, elbette, sabırsızlıqnen bekleymiz güzel bir deñişmelerni, inşallah, olur dep. Ebet. Men ne aytmağa isteyim, mına Luiza hanım Stablağa kirdiler studiyamızğa. Başqa bir müit mında peyda oldı. Yarıqlıq ketirdiler. Yarıqlıq ve sanki dersiñ, bilmeyim, tendüristlik peyda oldı. Çünki körüne işte, insannıñ yüreginde daima böyle açıq duyğular ve kerçekten de bu yanda olğan insanlarğa da tesir ete, büyükten büyük. Estağfurullah, mına Luiza hanım, añlağanıma köre, çoq vaqıt devamında Siziñ yanıñızda bulunmaqta. Siz endi iş boyunca men, men iş boyunca. Ana, mına 30 yıl olıp otura beraber çalışqanımız. 30 yıl, 30 yıl, elbette. Bu yılğa keçsek şimdi, elbette, mına bu yigirminci yıl pek, pek ağır yıl oldı bizim halqımız içün, epimiz içün. Elbette, men bellesem, kelecek 21-nci yıl Yengilcerek olur. İnşallah. İnşallah. Em de bu facialı vaqialar er bir, men bilsem, bizim halqımıznıñ er bir qorantasına tiyimli oldı bu, bu yılnıñ, mına bu pandemiya degen Hastalıqnıñ nasıl deyim, neticeleri pek ağır, amma men bilesem, bizim halqımız er bir qıyınçıqlardan keçe edi, keçemiz, em keçerik. Er şey keçe, bu da keçer. Teatr aleminde, yani siz beraberlikte çalışasıñız, nasıl yañılıqlarnı bekleysiñiz, nasıl planlarıñız bar, nege irişmege ister ediñiz? Elbette, şimdi, mına, şimdiki vaqıtte bizim teatrımız azır desek ola. Anda zalnıñ içi azır. Şimdi tek fasad tarafı qaldı. Birinci, ekinci, üçünci etajlar quruldı. Dördünci etajın, anı mansarda deyler, bazıları masandra deyler, bazıları mansarda deyler. Amma doğru mansarda. Mansarda doğru, doğru. Maşallah. Demek, binası mına, inşallah, açılır. İnşallah. Biz bu yırım senesi bir-eki çıqış yaptıq, kene de Qırım Qara deñiz prodakşn olarnıñ yardımı ile biz em 18 mayısqa çıqış yaptıq, er kes körgendir, men belesem, soñ 26 Bayraq kününe, soñ eki spektakl, büyükten büyük spektakl üstüne çalıştıq, olar da azır dep aytsaq olacaq, amma daa mına böyle seyircilerge körsetmege, elbette, imkânımız olmadı. Biraz endi bir şahsiy ayatıñızğa keçmege isteyim. Mına bilem, Luiza hanım, mına, mına mümkün aytmağa, Sevilyada biledir belkim, yaqında endi aqiqiy, aytacam bu sözni, qaynana oldı. Qaynana oldım. Nasıl özüñizni sezesiz, Luiza hanım? Qaynanalıq yapasıñızmı? General kibi. Ah, böyle sualni vallahi berersiz dep iç tüşünmey edim. Qaynana olmağa, nasıl deyim, bu evelleri toqta, maña böyle qaynanalıq yaptılar, men de sıradan çıqmayım dep, men de qaynanalıq yapayım. Tabiatım öyle degil, doğrusını aytsam, men ale bu kün ne qadar endi, yarım yıl oldı beraberlikte yaşağanlarımız, qızım olaraq, kelinimni qızım olaraq qabul ettim. Ve şükür Allağa, bu ne qadar ağır bu yıl olsa bile, amma men bu yılnıñ tübünden toy keçirdim, şükür Allağa, oğluma. Ve nasıl, bir taraftan aytacağım, böyle hayırlı vaqialar da olıp keçti deycem. Seytablağa ise qarbaba oldı. Da. Hayırlaymız. Sağ oluñız. Darıs sizge olsun. Demek, aslında, 2020 senesi pek öyle yaramay da olmadı. Sizler içün güzel oldı, desek de olacaq. Böyle hayırlı vaqialar olıp keçti yaşayışıñızda. Hayırlı vaqialar, amma pek çoq, doğrusını aytsam, böyle hayırsız haberler de alındı. Bu, bilesiñizmi, pek çoq qasevet, pek çoq tüşünce. Toqtamay, o qadar alıştım ki, endi doğrusını aytsam, bu 21 senesi bu cetten biraz yengil olur dep pek ümüt etem, tüşünem öyle. Bilesiñ, mına bu hastalıq, o, ille bir anav qorqqan adamlarğa tesir ete. Bu hastalıqtan qorqmamaq kerek, pozitiv olaraq yaşamaq kerek, pozitiv duyğularnen. Elbette, mına, bizim qorantamızda menim apayımnıñ ağasınıñ ömür arqadaşı keçindi. Elbette, ağır, pek, pek ağır mesele. Mına, er bir qorantada böyle vaqialar olıp keçti. Amma yaşayış devam ete, yaşamaq kerek. Balalar öse, torunlar öse. Endi, mına, insanlar Bu dünyadan, bu dünyanı terk etip kettiler de, bu yaşayış bunen bite dep oturıp, oturmağa mümkün degil. Areket etmek kerek, pozitiv Amma bu şeylerden mıtlaqa bir, bu da bir sınav bizim halqımız içün. Onıñ içün biz, nasıl deyim, endi ders dep aytıp olamayım, amma biz imtian, bizler içün bir imtian, bir-birimizge Merhametlice, bir-birimizge diqqatlı olayıq, bir-birimizge insaniyetli olayıq. Mına bu şeyler, olar şart etip birinci sırağa çıqa deycem. Onıñ içün. Doğru. Em de Sitabla ağa ayttı, pozitiv olmaq kerek daima. Ve şimdi, menimce, mına böyle güzel, dülber, samimiy subetten soñra bir pozitiv bahşış olacaq Sitabla Ağamızdan, sayı dostlar, ve teklif etemiz, işte, qulaq asmağa bizim musafirlerimiz aytqan sözlerge. Beraberlikte şimdi endi bizim Seytabla ağamızdan olğan güzel, dülber bir yırnı diñleycekmiz. Buyurıñız. Sevgilim, seni kördim, sevgilim, seni sevdim, Açqan çiçekke beñzettim, aşıq oldım, güzelim. Sevgilim, seni kördim, sevgilim. Açqan çiçekke beñzettim, Aşıq oldım güzelim. Yıldızlar bağışlayım, Altınlarnı taqayım, Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Yıldızlar bağışlayım, Altınlarnı taqayım, Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Bir quş kibi men olarım, Qanatlarım açarım, Pencerege soñ qonarım, Bülbül kibi yırlarım. Bir quş kibi men olarım, Qanatlarım açarım, Pencerege soñ qonarım, Bülbül kibi yırlarım. Yıldızlar bağışlayım, Altınlarnı taqayım, Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Yıldızlar bağışlayım, Altınlarnı taqayım, Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Yıldızlar bağışlayım, altınlarnı taqayım, Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Yıldızlar bağışlayım, altınlarnı taqayım, Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Arşın alağan kibi saña sevgimi yırlayım. Hey! Sayılı dostlar, biz ise hatırlatamız, bugün biznen beraberlikte Kiyevde yaşağan dostlarımız bağımızda, canlı yayınımızda. Belli akkordeon ustası Şevket bey Zmorka şimdi bizlernen beraber. Selâm aleyküm, Şevket bey! Aleyküm selâm, Ridvan bey. Ridvan bey, dedi Sevilâ, onıñ içün. Meni körmey ğaliba. Onıñ içün Şevket bey. mümkün men sorayım. Şevket bey, ya siz qaç yaşından başlap işte akkordeonnı qoluñızğa aldıñız? Üç yaşında men birinci kere qolumızğa aldım küçük soy akkordeon. Ya sizge çalmaq ya da laf etmek qolaycamı? Men bilesem, çalmağa qolay. Aha, demek, çalmağa qolayca. Aysa men teklif etem, Şevket bey, mına nevbetteki biz bergen suallerge siz sözlernen degil de, muzıkanen cevap berersiz, yahşımı? Ve soramağa isteyik, mına keçken sene siz içün nasıl oldı, nasıl olıp keçti? Oho, öyle sesler çıqa anda. Çoq sağ oluñız, Şevket bey. Ya bugün keyfleriñiz, keyfiñiz nasıl bugün? İşte, Şevket bey, yañı yılda bizim halqımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Aha, añlaşıldı. Sevilâ bu Ölmem men, ölmem men nağmesini icra etti Şevket bey. Çoq-çoq sağ oluñız. Elbette, biz birinciden em sizge, em epsi vatandaşlarımızğa sağlıq-selâmetlik tileyik. Bir kimse ölmesin, ölmem men olsun, tek bu ava yañğırasın. Sizge büyükten-büyük teşekkürler, Şevket bey. Yañı yılıñız hayırlı olsun! Ve yayınımıznı aynı ustamız devam etecek, endi öz dostlarınen beraberlikte. Buyurıñız. Bir uçar quş körmedim, Sevgen yarimi sormayıp. Ay yaş edim, yaş edim, Yaş ahvalım bilmedim. Ah, şu yaşlıq çağında bir oynayıp külmedim. Ah, şu yaşlıq çağında bir oynayıp külmedim. Dostlar, 2021 senesiniñ içindemiz. Ğaliba, yahşı başlandı, öyle közge ilişken yaramay şeyler yoq. Ümüt etemiz, aynı öyle olur. Bizler içün ayrıca güzel teessuratlar, güzel duyğular, çünki bizlernen beraber dülber, istidatlı insanlar şimdi studiyamızda. Elbette, Riana Tarkova ve Osman. Ve Osmanğa daa nasıl aytmaq mümkün? Cemdin. İşte, sayğılı seyircilerimiz, qarşılañız. Hoş keldiñiz, nasılsıñız? Sağ oluñ, pek güzel, sağ oluñız. Yañı 2021 senesini nasıl qarşıladıñız? Pek güzel, evde qorantanen beraber ve soñra sizge çapıp keldik. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Osman, Cemdin bu öyle tahallüs, e? Nikneym. Nikneym. Ebet, Biz öyle nikneym. aytamız. Aha. Familiyadan çıqtı. Alınğan, e? Cemaledinov, sokraşçenno Cemdin. Aa. Aa, nasıl oldı mına Rianenen beraber işte siz icat etmege başladıñız? Kim kimni taptı? E. Beraber taptıq. Qayda? Nasıl? Studiyada. Diskotekada. Men, men. Kontsertte biz tanış oldıq ve bir sefer men Osmanğa keldim ve o maña bir güzel türküni kösterdi, aranjirovkanı, yañı aranjirovka, ve ayttı, duet olacaq. Siz er vaqıt biri-biriñiznen til tapışasıñızmı ya da munaqaşalar, yani sporı kibi şey çoq olamı? Yoq, er vaqıt tapamız. Er vaqıt tapamız. Osman, añlağanıma köre, böyle rep şekilinde, e, icat ete ziyadece. E, amma o pek güzel yırlay. Yoq, şaqa ayta. Güzel sesi bar. Aha. Şimdi baqarıq. Repte de ses kerektir. E? Amma o Tek rep, tek rep yırlamay. Ya da Yırlay. Yırlay. İşte, dostlar, kerçekten de bir intriga oldı. Pek. E, pek intriga. Keliñiz, endi vaqıtnı uzatmayıq, diñleyik Riana Tarkova ve Osman Cemdin icrasında güzel yañı bir bahşış. Şu. göñlüm ondadır. Közleriñ sanki yıldızlar, Bekledim seni çoq yıllar, Maña kerekmey başqa qızlar, Tek saña közlerim baqa. Sennen beraber olayıq, Eki ömürden bir yapayıq, Tur yerinden oynayıq, Başqa adamlarğa baqmayıq. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeye, sevilmeye muhtac. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac, Er kes sevmeye, sevilmeye muhtac. Er kesge dost ol, er kesge arqadaş, Ömrümiz keçer olmaz yavaş, yavaş. Er kesge dost ol, er kesge arqadaş, Ömrümiz keçer olmaz yavaş, yavaş. Onda, bunda, şundadır, şunda, onda, bundadır, Mavı boncuk kim dese, menim göñlüm ondadır. Onda, bunda, şundadır, şunda, onda, bundadır, Mavı boncuk kim dese, menim göñlüm ondadır. Közleriñ sanki yıldızlar, Bekledim seni çoq yıllar, Maña kerekmey başqa qızlar, Tek saña közlerim baqa. Sennen beraber olayıq, Eki ömürden bir yapayıq, Tur yerinden oynayıq, Başqa adamlarğa baqmayıq. Onda, bunda, şundadır, şunda, onda, bundadır, Mavı boncuk kim dese, menim göñlüm ondadır. Onda, bunda, şundadır, şunda, onda, bundadır, Mavı boncuk kim dese, menim göñlüm ondadır. Mavı boncuk kim dese, menim göñlüm ondadır. Sayğılı dostlar, bayağı şeñlendik ve bayram müitini daa da ziyade yaraştırdıq musafirlerimizniñ yardımı ile. İşte, yañı yılda nasıl planlarıñız bar, Riana, Osman? Bir de bir iş birleşmesi kene de olacaq. Yañı türklerni yazmağa. Beraber ve solno, solo. Türküleriñizni kim yaza aslında? Beraber yazamız studiyada ekimiz. Sözlerini, muzıkasını? Muzıkanı men yazam, sözlerini Riana ve Ve Cemil. Maşallah. Demek, bütün eser siznen bağlı, sizde doğa. Muzıka, sözler, er şey siziñ qoluñızda. Men bellesem, Candin, Osmanda bu ideya kele. Ğaye. Amma Osman utançaq, e, o çoq şeylerni çoq Saqlay. şeylerni saqlay, e, aytmay. Biz, eger men yañlışmasam, mına Seyran 762-nen beraberlikte siz çoq atta kontsertler de olıp keçken edi. E, e. Şimdi o yönelişte bir şeyler yapılamı? Yapamız. Qırım Bank albom yazamız. Tezden. Ekinci. Ekinci albom. Demek, siz em anda çalışasız, em de Rianenen beraber. Eki proyekt. Maşallah. Ardı gör Muvafaqiyetler olsun, tileymiz. muvafaqiyetler tileymiz yañı yılda ve bilem ki, Riana biz içün daa bir bahşışnı azırladı. Nasıl yır olacaq? Anamnıñ közleri. Pek güzel yır. Episi analarımızğa bağışlaymız bu yırnı. Riana Tarkova, dostlar, mahsus analarımız içün. Buyurıñız. Men ayatnıñ peşinden uçıp ketem, Amma ne olsa anama uçıp kelem. Dünyanı keçerim, tez-tez kelecegim. Sayğılı dostlar, epiñizni birer-birer kene de selâmlaymız ve Yañı yıl ile hayırlaymız. Mına endi ögüz yılını, beyaz ögüz yılını biz qarşıladıq. Kirdik. Kirdik. Ve bilesiñizmi, Ridvan ağa, aslında ögüz tenbel insanlarnı sevmey eken. Eger de sen işkir olsañ, o saña yardım ete maqsadlarına irişmege, eger sen erinseñ, saña tepme tepe eken. Futbolnı seve demek ögüz. Futbolcılar içün yahşı haber. Amma biz tepme istemeyik, elbette, tepmeler, tepmeler başqalarına qısmet olsun. Bizge ise tek bahşışlar kerek, közaydınlar kerek, sevinçli künler kerek, sayğılı dostlar. Ve elbette istidatlı insanlar, tepme qazanmağan insanlar ve aynı böyle istidatlı bir vatandaşımıznı şimdi Kiyevden köremiz, bizim bağımızda tura Dilâver bey. Osmanov. Dilâver Osmanov, hoş keldiñiz. Ve soramağa isteyim, Dilâver bey, endi Dilâver beyni bilemiz, dirijör, daima çubuğnen büyükten-büyük orkestrge dirijörlıq yapa. Misal içün, tasavur etiñiz, dirijör çubuğı çevirildi bir tılsımlı çubuğıñızğa. Nasıl üç arzuñız olur edi, Dilâver bey? Birinciden men ister edim ki, Qırım serbest olsun. Bütün memleketimizde tınçlıq ve savlıq olsun. Özümden ister edim, kelecek yañı yıl çastlı olsun ve milletimizin kelecegi parlaq olsun. Sağ oluñız tilekleriñiz içün ve biz de büyük quvanç ile qoşulamız bu sözlerge. Elbette ki, er bir istegiñiz kerçekleşsin, aytqan tilekler ise ömürge keçsin ve Dilâver ağanıñ icrasında şimdi acayip bir sevgi aqqında yır olacaq. Bilemiz ki, aslında sevgi bizge yaşamağa yardım ete, onıñ içün sevgi mevzusız bir yerge baramaymız. Dilâver Osmanov, Susanım yayınımıznı devam ete. Baar güller açqanda, Küneş nurlar saçqanda, İlk sefer kördim seni. O közleriñ yaqtı beni, İlk sefer kördim seni. O közleriñ yaqtı beni, Dünyada bir tanemsiñ, Menim nazlı yarimsiñ. Susanayım, ah, susanayım, Sevdayım sana, canım. Susanayım, ah, susanayım, Sevdayım sana, canım. Nazlılardan nazlısıñ, Ümütiñ hayalanısıñ, Çin yürekten seveyim seni, İncitma güzelim meni, Çin yürekten seveyim seni, İncitma güzelim meni, Dünyada bir tanemsiñ, Menim nazlı yarimsiñ. Susanayım, ah, susanayım, Sevdayım. Sevdayım sana canım, Susanayım, ah, susanayım, Sevdayım sana canım. Dünyada bir tanemsiñ, Menim nazlı yarimsiñ. Susanayım, ah, susanayım, Sevdayım sana canım. Susanayım, ah.